Halo guys, balik lagi sama gue Reza di sini, ya. Hari ini gue akan ngevlog pakai handphone karena emang gue nggak bawa kamera, ya. Hari ini gue akan ngevlog tentang Diwan beli mobil Fairlady gue. Wow, ya kan? Mungkin dari hasil dia YouTube, ya kan? Dia berhasil membeli mobil Nissan Fairlady gua. Ya. Sekarang Diwan udah gak main ikan cupang, Jack. Dia mainnya mobil yang biasanya begini-begini, main ikan cupang, ya kan? Sekarang mainnya mobil. Ya, kita lihat keseruannya nanti gimana mobil ini kita antar, ya. Karena memang Diwan sudah bayar mobil ini, tinggal kita antar ke dia biar dia bisa pakai mobil ini. Oke guys, itu aja. Kita lihat seperti apa. Bye. Oke guys, kita udah mau nyampe. Tadi Diwan telepon katanya mobilnya diantar ke bengkel aja karena dia mau langsung rubah velgnya. Haha, ngeri lo Diwan emang. Luar biasa. Udah beli mobil langsung ganti velg. Jadi yang beli mobil Fairlady gue Diwannya Diwan itu tuh. Iya, lu udah nggak main ikan Jepang, Wan? Hah? Hah? Jepang ada Jadi ini namanya Herdiawan, bukannya Diwan ikan Jepang. Kenapa? Ya lu lihat aja mukanya, aku bilang. Udah jauh banget. Kan kekurangan anak buah. Teman enggak ada di tangan tuh. Ketepu lo. Gimana nih Sally? Wan lo tantang yang Diwan ikan cupang dong, tanya bilang. Diwan senior bisa beli ikan cupang.
Ayo Diwan bocah bisa beli Fairlady nggak? Gitu. Hah? Tantang kalau berani mah. Aku bingung coba Diwan yang ini kagak ada seru-serunya. Actingnya kaku banget. Actingnya kaku tapi wis viewernya banyak Jack. Iya. Tuh katanya Diwan senior bisa beli ikan cupang, ya kan? Gimana kalau Diwan junior di challenge sama Diwan senior suruh beli Fairlady? Katanya dia belinya Ferrari. Karena itu lebih banyak. Terbang katanya. Gue dapat dari YouTube, jangankan Fairlady gitu. Jangan Fairlady, beli apa? Ferrari bisa Ferrari beli. yang gue beli. Ya enggak tuh, jangan-jangan Diwan junior. Macam tuh bocah tajir kan. Iya makanya, jangan-jangan Diwan junior bisa belinya Ferrari bukan Ferrari lagi ya. Kalau gitu berarti kalau Diwan junior beli Ferrari, Diwan belinya helikopter. Udah tuntutan zaman. Jangan lupa like and share and subscribe ya guys. Thank you.